Shalom. Horas madihita saluhutna. Naipu kota ma parmingguan di bagasan manugut niarion. Alani i tapasonang marohatta, tapasonang nakpikiratta. Martang yang nahohong mahita di bagasan rohatta be. Tapuji matuhatta marhite edde sian buku edde nomor 640 ayat sada sahat ayat tolu. Marhite-hite guarni de bata ama, dohok guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok guarni to di purbadia, na tumo palangi dohok tanoon. Amin. Huida Tuhani hudul di atas habangsa na tibo, jala namar mulia, jala akarabu di pahianna mangguhi bagas joro, jongjong di atas suru-suruan serapim, jala marsijauan nasida songonon, nabadia du Jehovah Sebaut, gok hamuleon na liat portibion, haleluya.
martangiang mahita, ale debata situlusada, debata ama, anak dohotod di purbadia, namad do muleate mahami tuho, ala di toppa, di palua, jala di parbadai ho hami, hihonorhon ni asi, dohot holong ni roham na kudangi. Say ramoti mahami, di bagasan parmaraan, dohot pangujunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala togu-togu hami, di hasusuda ni bohal nami, tu harajomu na di banua gijangi, asa disi pujion nami ho, marhite-hite roha dohot hata nai baru. Amen. Tangihok kamuma pati ni debata na nienet siya Lukas 4 ayat 10 siya. Sungonom mapati na. Disuruh doaw mamaritahon tuak kana tarhurung asa malua. Tuak kana papitung asa marnida. Paluahon akana ginosagosa. Mamaritahon taon para sirohaon ni Tuhani. Songoni mapati na atong rak magidogugo mahita mangulahon na hombar tupatiki. Ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hombar tupatikmi. Amen. Di hasa pura
tapau du bema dirita, tatopoti madusat nagudangi, dia dopan ni debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, pargugu naso hatu dosan, jala amanami, hujo hami doguarmu na badiai, ala na targugut tami, marningot dosa nami, say marasi ni roha mahomi dahamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak di debata, nagabijolma ala ni hami, namate, jala nahehe sian namate, nama naik tu banua gijang doho, mangudihok kami, asi maroham dihami, saya patoktong madihami, roha hamulateo tuho, oto di purbadia, pangapul di namarsak roha, pamalum masaluhut na bernit, binahen ni dosa nami, roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami, mangulahon lomo ni roham, hodo partihitean ni asi ni roha, say unang tulak kami, say tangihom mahami, ho ali debata, ama, anak, dohotod di porbadia. Amen. Tabigema hatabagabaga, taringot tuhasesaan ni dosatta. Adong do dihita si tua ni malim nasongonon, na hudul di siamun ni habangsa, ni hatogamon di banua gijang, di baheni tarbahen ibana do, panguluhon ro di ujung ni akka na sadok ro tu debata marhite-hite ibana na mangulu do ibana toktong asa ditangyakon na sida hasangapom ma debata na di gijang. Amen. Tajahama hatani debata, tubuk turpuk di hari Minggu sadarion, nienet sian Rom 5, ayat sada 1 ayat 5, tajahama margati soring, songonomma hatani debata. Asadung di pitori hita dalan haporsiaon, mardame mahita dohot debata, marhite-hite tuhatta Yesus Kristus. Alai lumo
bisian idope ai ita halas sodo akka hapursuhon ala taboto di horhon hapursuhanido habengeton niroha. Alaidang namurak kita bahenon ni pakirimoni alanunga diusehon tubagasan rohatta holong ni rohani debata marhite-hite to di purbadia naung nilehon nai tuhita songoni mahatana martua doakana tumangihon hatani debata jala nau peoksa. Amin. Tahatidak ma haporsiaw tay songon na hinatindak kon idongata sa haporsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangi dohotanoon au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tubuhon ni si Maria nagabe-gabea siaton di purbadia andora suhabubuan ido tuhata natubaw na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang na tuat tubanor toru dung ditanom na mula mangolu di are petuluhon na manaik tu surgo lau hundul siam di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disimay mana pai mamulak sogut tutanoon manguhumi halak na mangulu doh na mate au porsia ditod di porbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia doho dihasisani dosa doho dihatai na mando mulak mangulu sogut daging ni halak naung mate doho dihangoluan na sorasuda. Amen.
Salam. Hamuna dongan sapur seaon di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Andorang so jinaon ondolan titing di uriata di hari Minggu sadarion. Atas guarni parhaladu HKBP Yogyakarta Resort Yogyakarta. Parjulo mau pasat hami hata horas-horas tuhita saluhuna. Do tuaka dongan na ondo perap marsao di parminggon HKBP Yogyakarta sadarion. Upasat hami ma tabi di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus horas madihita saluhutna. Ulut tuji tabege mondolen titing ni uriata sadarion tersurat di Hata Indonesia. Nama minggu Trinitas atau hasitoluan ni debata topikta memberitakan tahun rahmat Tuhan. Yang melayani Minggu 15 Juni 2025 yang berkhotbah Amang Pendeta WKSIH STH liturgis Sintua Profesor Dr. Badrik Siregar, warta kami sendiri Sintua PSM Simanjuntak. Pertanyaan wilayah hari Rabu 18 Juni 2025 di sektor barat di rumah keluarga JH Purba Inang B Boru Marbun. Di sektor timur dimulai pukul 18.30 di rumah keluarga Katurnip Ibu SP Boru Purba. Di sektor utara dimulai pukul 18.30 di rumah keluarga J Simanjuntak Ibu Boru Sirait. Diundang seluruh jemaat untuk menghadiri pertanyaan sesuai wilayah masing-masing. Kegiatan kategorial Pungan Ama dilaksanakan setiap hari Kamis pukul 18.30 bertempat di Sopo Godang, PHD INA
dilaksanakan hari Kamis pukul 16 WIB bertempat di gereja. Naposo Bulung hari Sabtu 18.30 WIB bertempat di ruang bina warga. Ina Priskila diadakan hari Selasa 17 Juni 2025 pukul 16 WIB dilaksanakan bertempat di ruang konsistori. Penghiburan diakonial. Pada hari Selasa 17 Juni 2025 pukul 17 WIB akan dilaksanakan ibadah penghiburan diakonial bagi keluarga Sintua Halimbong ST Ibu SL Boru Tagaol untuk orang tua dari Bapak Sintua Halimbong ST yang sudah meninggal dunia. Mohon kehadiran jemaat dan segenap para halayak dan keluarga untuk dapat menghadiri ibadah penghiburan tersebut. Warga jemaat baru atau jemaat penuh. Mulai hari ini, Minggu 15 Juni 2025, diterima menjadi warga jemaat HKBP Yogyakarta, yaitu keluarga RES Sitorus Ibu Boru Sinaga. Keluarga telah diterima menjadi calon jemaat atau ruas parguru sejak diwartakan pada Minggu 3 Desember 2023. Alamat tempat tinggal di Perum Tirta Regensi Blok B, Kebonan, Desa Jebres, Amberbah, termasuk wilayah timur. Yang kedua, keluarga SP Hutapea, Ibu BS Boru Tampu Bolon, keluarga telah diterima menjadi calon jemaat atau ruas parguru sejak diwartakan pada Minggu 9 Februari 2025. Tempat tinggal Jalan Keluarga Ngebel Cilik RT 0546 nomor 12 masuk di wilayah utara. Dengan ini majelis jemaat mengucapkan selamat menjadi jemaat baru. Tuhan memberkati. Dan keluarga ini ikut beribadah di pukul 9. Konven distrik yang akan diadakan besok hari Senin 16 Juni 2025 dimulai pukul 9 WIB. Pemberian ulos HUT 70 tahun sudah dilaksanakan di kebaktian pukul 6.30 tadi pagi. Persembahan amplop pembangunan rumah pastori. Hari ini Minggu ketiga 15 Juni 2025 kita akan mengumpulkan persembahan dalam amplop yang sudah disediakan untuk mendukung biaya pembangunan rumah pastori yang kedua dan ketiga sesuai hasil rapat huriah tahun 2025. Marilah kita dengan ikhlas dan sukacita mempersembahkannya. Dihimbau kepada jemaat agar amplop tidak dilipat dan tidak dibawa pulang. Evaluasi program dan anggaran semester akan kita laksanakan. Kegiatan Funrun Kota Baru sehubungan dengan adanya acara kegiatan bersama Gereja Santo Antonius, Masjid Agung Syuhada dan HKBP Yogyakarta akan mengadakan Funrun yang akan dilaksanakan pada Sabtu 28 Juni 2025. Mohon keikutsertaan pemuda dan pemuda kita maupun jemaat untuk mengikutinya. Basar makanan pada hari ini Minggu 15 Juni 2025 tim diakonia mengadakan basar. Dimohon untuk semua jemaat dapat berpartisipasi mendukung kegiatan basar tersebut. Tuhan memberkati. Kunjungan gereja atau tamuria akan datang dari Punggungan Ina HKBP Ujung Surabaya tanggal 22 Juni 2025. Himbauan dihimbau kepada semua jemaat agar ketika memberikan uang persembahan, uang dilipat dengan rapi dan bentuk persembahan kita yang terbaik untuk Tuhan. Panitia pembangunan, saldo panitia pembangunan untuk sampai pada 15 Juni 2025 sebesar Rp240.143.032. Catatan, mohon bagi yang transfer QRIS agar mengirimkan scan slip atau transfer karena data bank tidak tercatat nama donatur sehingga kita catat sebagai dari NN. Dan akan dilaksanakan setelah pewartaan ini akan dilaksanakan pemutaran video progres pembangunan rumah pastori. Dan laporan kegiatan pengedaran sound system dan saldo pada minggu ini sebesar Rp17.991.884.
Mari kita mendoakan dan mendukung kegiatan itu. Tuhan memperlengkapi gerejanya. Penerimaan pelayanan guru sekolah minggu, pendamping remaja tim multimedia dan operator sound, daftar yang ulang tahun kelahiran dan pernikahan, warga jemaat yang sakit dan masa pemulihan bisa kita cermati dalam warta yang sudah tertulis di papan pengumuman. Penyumbang bunga altar pada hari ini Minggu 15 Juni 2025 yaitu dari keluarga M.E. Gultom, Ibu H.T. Boru Hutahayan. Tuhan memberkati. Kebersihan dan fasilitas umum dihimbau kepada seluruh jemaat untuk saling menjaga kebersihan lingkungan gereja dan fasilitas gereja kita ini. Bacaan Alkitab minggu ini, kegiatan pelayanan di Pos Persatuan Guru Sopo Godang bisa kita cermati bersama di papan pengumuman. Warta keuangan tanggal 7 sampai 13 Juni 2025 bisa kita cermati di papan pengumuman. Demikian warta Minggu 15 Juni 2025. Tuhan memberkati.
Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Ima mangaramoti ate-ate, dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus, Tuhan tai. Amin. Hatani debata jamita dihita, di minggu sedarion, ima natar surat di Yesaya, biddu ono pulusada ayat sada satu ayat sia. Sonom mariro isi. Songgop do tuau toddini Tuhan Jehuba. Ala naong minyahan ni Jehuba au. Memaritahon barita nauli. Tuhalak nadangol. Marsuruau pauli-uli halak parroha nabujok mandiktikok kaluaon tuhalak natarhurung
dohot tu halak natarate buhani hurungan manitikon tau parasini rohau Jahuba doho ari pertubolan ni depatata mangapuli saluhut halak namarsak roha lau pahicaho rohani halak namarsak di Sion mangaleo tunasida tupal sikka ni sirabun miaklas ni roha sikka ni arsak ni roha ulos na marhaduhuan sikka ni toddi na tahuton gabetar goar na sida hariara hati goran suat-suanan baik puji-pujian di Jahuba jadi nasida ma paulihon akan naung lilik tarulang akan naung tertaban dinarubi nasida muse pajong jokkon dohot pai baruhon huta na tertaban akan naung tarulang marsudut-sudut jadi halak ruar jongjong marmahan durbiamuna jala akka anak ni halak sileban pangulamuna doho tukang porlak anggur muna alayang gohamu targoar akamalim ni Jahuba parhalalu ni debatatta dohonon natuhamu sinamu ni akka bangso parbegu panganom muna jala hasangapon nasida do solu konom muna sikka ni hauraho muna nasailaon jalo muna silopit jala ali ni hai eleson maralopon nasida di pertalian nasida di baheni silopit do tianon nasida di tano nasida ikom maruli lasni roha saling lilingna di nasida ayau do Jahuba na holong roha di hati goran alai nama gigi midat tabat pangarupaon saya lehonokku do upanasida di bagasak kasitongan jala pahotokku tu nasida badan saling lingna jala tarbarita diakka bangso parbeku pinopar nasidai jala nasida di tonga-tonga ni akka bangso sude halak na marida nasida tadaon nama nasida do pinopar ni napina supasuni Jahuba imasahatna hamuna kadongan sapor saun sadarion minggu Trinitatis minggu debata si tulusada paingot totuhita sadaro debata natasobba marguar maibana Jahuba idok halak Jahudi YHWH idok akka partulugi Jahwe inna nasida wasa YHWH ada ngolo halak Jahudi madjahai wasa sokaloi mabir nasida maddohi jadi bolo sahat tuhata YHWH bolo halak Jahudi dang jahon nai digatti mai doho hata Adonai lapatanna Tuhan idoi sarero debatatta alai debatana sesedai si tolu sada nang madok tolu debatatta si tolu sedai ima debata ama anak dohot toddi porbadia dipatadahod dirina songon ama dipatadahod dirina songon anak dipatadahod dirina songon toddi por
badia. Satu dalam 3 cara berada. Ima debata na tasobai. Gurang gua kana ma persoal honi. Ada una pola dohot kita be ma persoal honi. Dang be ngataha porsiai nu ngatarok gan minggu au porsiai di debata jahuba di anak Yesus Kristus do ditoddi porbadia sutu ngarong be siak kita nama per soal honi ai dia do sada sainna arong mana masih pekurus alasi jat na ido na sada inna idia marong jat ni debata dang rong jat ni debata toddi doi dangarong alai bolo nang luluamu di dia sada ibana istudedo hade batau nai sada ibana berek kamu ma jahahamu ma hatani debata siap badan narubi satu badan nai baru aha didok amai ido didok anahi aha didok anahi ido didok toddi aha diulahon amai ido diulahon anahi ido diulahon toddi ibad narong sahalak doktor teologi madok yang jelas Allah itu satu dalam firman, satu dalam karya. Itu sada di hata, sada nang di diulaun. Jelas dui. Lausido natarida di jamida sedario. Songgok bot wau todini Jehovah inna panurirang buiro dohonon ni naposo ni debatai hamba Tuhan mororido ibana songgok botuau todini Jehovah berarti ngaisi ama ngaisi anahi ngaisi ni si tolu sedei debatasi tulu sada dui alahi napa patar dirina di bagasan tadi songgop tuau lau marhua mengurapi meminiaki lau tu dia madalat tugas anok tugasna tugas nyon panurirangon mamaritahon barita nauli itu tugasnya memberitakan Injil keselamatan itu tugasnya itu ulaun ni debata itu ulaun ni anak nggak itu ulaun ni todi por badiai pasahaton halwauni dison takas tirok tuise halwauni tuaka namar sitaonon tuaka namar dangol tuaka nani gosa-gosa tuaka na tarhurung tuaka na tertindas tuaka na pugos tuaka na male tuaka yang sengsara tusima asalas rohana sida ayaka na menderita mai ditongani portibion jadi molodak sengsara hamu narohamu dak sahat tuhamu ikut tuhalat na menderita do nah merasa hidupnya sengsara yang merasa hidupnya tetap dalam kekurangan, yang merasa hidupnya tidak ada apa-apanya tanpa Tuhan, anggo merasa do kuat ibana, gugu ibana, dak perlu di ibana Tuhani, dan rekoti. Marwei tuawi, woi duau,
paluaho di diriku noniro. Dia itu akan sengsara, akan menderita ro, berita wo. Iko pasahaton na. Pasahaton ni naong ni songgopan ni todi por bedia. Jadi sudi nabui pasahaton iko nasi nonggopan ni todi ro. Ahamai sini baritaon. Barita na ulion mangihutot si jasaweon. Gajanggo nak kini kujaha alai atar toluro isina. Nabui dapok rohaku. Parjulo berisi pembebasan. Paduahon berisi pembangunan. Patuluhon berisi generasi yang diberkati. Aka yanakon natar pasu-pasu. Odesina narapotu. Pembebasan. Pembebasan bukan hanya pembebasan dari penjajahan suatu negara. Jadi kalau pembebasan ini hala Israel siam Mesir dohot sian habuangan Babel dao. Tapi pembebasan manusia dari segala penderitaannya, dari segala yang membuat dia sengsara, dari segala tekanan-tekanan hidup yang dialami, dari segala belenggu-belenggu hidup yang membebani dia. Itu pembebasan. Jadi bagi orang yang sudah yang merasakan semua itu, berita ini adalah berita sukacita, berita lasni roha. Ada bebas mau culik, bebas. Ima Tuhara Israel ujui dung di baluan asida siak kabuangan Babel. Ai kana menderita do halahon. Alai lau saha mai tu sadok portibion, saha mai tu hita marhite Jesus Kristus. Kata jahanak kining songgok buat wau todini jahu bainna Jesus nama doi. Ipa tudu Jesus ma ia baritahon tergenapi, terwujud setelah Yesus Kristus datang ke dunia. Ibagasan ibana ma tergenapi pembebasan manusia. Puasa. Bui dohonon nasungoni. Aibana ro namate. Bungi mulak mangulu. Ibana ro namarsitaonon. Dungi mate. Dungi mulak mangulu. Menderita, mati, bangkit untuk membebaskan manusia dari mana? Dari dosa. Dosa itu bagaimana rupanya? Dosalah sumber penderitaan manusia. Itu sumbernya. Pembebasan Kristus dari mana? Dari kuasa iblis, sibolis. Sibolis itu sumberi sudah penderitaan. Sibolis. Na saya mangalo di bata. Wulu sibolis dok na mangalo di bata itu. Sibolison. Sutuk polai bayak kok kamu sibolis gejeng ingina daun. Seram daun. Sotung dan be. Nguna julu tikima bain natal na julu ison ihuriaon woto detonge. Sodom na julu bulung marnatal bayanom masibulison gejeng mengingik ibain songon nazorbut enggo doang dang be waro hamu ang be kesibulis
Nggak begak. Marjas. Setabi akan marjas. Sutung daksi bolis kamu. Alai bui marjas ibana. Ungi anggur ri. Aka parfum na air. Lembut dia bicara. Lembut. Luar biasa doi. Itu. Lembut dia bicara. Mudah-mudahan mahalak batak dan gak bisi bolis. Alana budi alak batahon. Ya. Idohon. Risi-risi. Hatani jolma. Lamot hatani begu. Berarti hatani si bolis lamot dei. Alai unak salah orang lembut do di Jogja datung ina hurokon. Ilo na dengat do na lembut na hurok gorubani sotuk saya tay bayak kompe si bolisi mangulan waeng songon halak na kasar corbut daw. Tandanya si iblis apa? Selalu menentang kehendak Tuhan. Ilo asa unang jadi haluau ni tujolma unak terjadi pembebasan tujolma ibana de terus menerus alai ngai talu hod Yesus ki ngama dua hitasian wasoni si bulis betul kuasoni ahamuse ibalua hita siak kematian ngama dua hita siak kematian ido Auro hangulu na do haeon na mangulu na porsia dia unakpe mate ibana jalanang mate be rodisa saleleng liyenga bahasa di dohi ala nunga hehe ibana sian nama mate jala mangulu saleleng ngile linga hido alahira nengok kan mulu mangapuli joloma anggo inata namod dingong ngatu surgon ala ringkas do marare kamis na julu sektorinna do turtu surgo do inna labatan na tunga pala bah memang tusido na tatuju te tatuju ala do hono duba daerah kita hakim terakhir dah daun anong go pe pengadilan terakhir ibana romano tuhba dak kita alai bolu burju hita porsea hita setia hita sampai mati bah tu surugo iru dah edo angge pasti di tu surugo jadi ngai balua hita na tolu huason hape huason to nama baik kita menderita. Jadi nunga digenapi Yesus pembebasan na indok ngarison gabe orang-orang yang dibebaskan mahita, orang-orang yang sudah dimerdekakan mahita dan behatubak kita jala dan bemabiar kita nang maraduk bekama hamatean ido alai hobbuhamu tonggo pe mai biar ruhamu ido bau pe mai biar rotongnya alai ido sima ha porsiau tairo pe naso gugu nanggo pe wetita mara porsiau anggungu porsiau ibana nang mabiar itu tu hamatean aingai palua Yesus ibana siane itu berita pembebasan ini dung di palua hita iro ison gabe bangsona kuat mahita bangsona kuat na tugu hajong ata na jongjong di hasitong amma ita ido huria imana punguan ni halak na pinalua na jongjong di hasitongan isido ibana margugu na paduahon pembangunan
bahasa huruf pembangunan halak na mulak siam habuanga Babeli mulak tu Jerusalem reruntuhan nama Jerusalem godang disi akanaung siga sudah runtuh semua, runtuh. Jadi akka pangalohoni jolma pe dengan pala dengan aronggo ke merosotan moral itu rugi kurang akka huta na tarlua na kosong tinggal hon. Jadi perlu pembangunan sumber kehidupan pe dangau ini perlu pembangunan fisik sangat dibutuhkan, pembangunan infrastruktur harus dilakukan, pembangunan sumber-sumber kehidupan ikodo diulahon ima nani dok ngide bata ikko banguno do suli jadi ikko terbangun dohamu secara fisik maupun secara rohani. Jadi dakolan fisik rohani be taringot tu pembangunan fisik dohot doa ka bangsa asing ipakai nasida membanguni manang na sebagai buruh tani pe manang sebagai buruh pembangunan pe manang sebagai buruh di bidang pe manang di dia pe alai dohot do bangsa asing ipakai nasida asa bui merdalan pembangunan ini. Jadi ikut dibuka do hubungan kerjasama tu sudah bangso narung disi nakpe dianggapi sifata itoruni pikiranna itoruni akalla itoruni rohana manang dokma iripu doi aka si suruh-suruhan na sendiri alai keahlian dari bangsa lain tetap mereka pergunakan dalam kerjasama untuk membangun Jerusalem dan daerah-daerah sekitarnya. 50 hala Israel tiki fisik ada kola fisik sangat penting go pembangunan rohani. Anggo pembangunan rohani tu hala Yahudi mai pasahati tu hala Israel mai iban nai dokon anggo hamu ma malim mi debata hamu ma na boy berhubungan doh tahu belum mali matong boy berhubungan do debata dan malim belo na menghubungkan jolma tu debata salah satu tugas ni situa di son hamali modo yaitu membawa anggota jemaah ini sembah sujud kepada Tuhan. Dia belum maraget da situat taison asa mabuat kita ro marsobba tu de bata. Jadi tuhala Yahudi di tuhala Israel di pasahat hapar haladuni. Narikop foto tradision pembangunan yang diinginkan Tuhan itu adalah pembangunan manusia seutuhnya, baik fisik, mental, rohani, jiwa, seutuhnya manusia itu. Karena menurut orang Israel manusia itulah adalah utuh, jasmani dan rohani. Jasmani rohani tidak bisa dipisahkan. Dan bui, sadahudui. Ikut dibangun dui, ikut naronggo parhalaru, ikut naronggo malim, ikut naronggo pelayan ni Tuhan. Asingi akka ahli haldi di bidang fisik nasingi. Pembangunan seutuhnya, manusia seutuhnya. Hawa karongan.
rikok dus sebetulnya parroha honot tadi tikyo dihuriatta ditongani bang sota ai mulo tabereng las dorohatta majudo bang sui ngarung akagerong bertingkat luar biasa, infrastruktur yang luar biasa. Nah julu ibe ko 10 jom mar kereta api tu son tapi no ang onom jom mama luar biasa ida pembangunan negara siapa yang luar biasa luar biasa udah pembangunan munau tak kola di songgari aja membangun ni kan asik pe ayah singgo haga bibio anggo pembangunan fisik gereja itu marsiadu do manangi dia be asal dapat majin di gereja Jakarta tercongjong goi itu fisik luar biasa loh alai ta parroha ujunai hamuak kamang idi ero nang da persoalanon moral etik dan moral fisik maju moral merosot jalarak kolat dinaposon na moral na merosoton anggo na julu nani habiaran akan aposo do sutung berselingkuh sani podahum matuak kageleng iba berjuhuda marsikola unang sumarhal letora ay no dung luluco sikola kari sumaho aurama ina manguli urama ina muli iro na jolo seni jagaron sutu kona rupa micang buruni baon iro na jolo bapino dah itu gelengi bah hari cuma manguli honingo dah lebih manguli muli honingo dah lebih muli enggak tahu mana makan sendiri hidup sendiri nongkrong sendiri suka-sukanya iman waeng alani podai di itu to alai unang wa tarok kolan naposo benaik si jagaon na tua amarina berselingkuh bawa saya unang baru bahaka BP itu si naruh aku do pasanya si jagaon nama si jagaon doina seolah nama ngadoina naik itulah amat ada nah benar-benar merosot moralin waeng etika pe merosot ay sarong betikan waeng arong be na pasangat na toras waeng daong be mabiar danak tu na toras na isonggahi nama na toras waeng pero ya berbalik natos naman ang mangilihili galinga moral merosot bahasa halap fisigo ibangu kamu alay partodion mago pati na sa pulibe sebuy biyabil anggo iba na zulu kon yabil lui holani macontona yang luar biasa doon waengo tersonggo iba mabigakan amasa amama unang maniak kudok konon alay merosok duto amama macigay buruda incest taktabu dohonon alay terjadi huri puhyad do dang doh batak tu si habis batak hona ngeri maka kalau Tuhan membangun manusia seutuhnya mari kita membangun manusia seutuhnya
una kola fisik alai naing ma moral, etik, kerohanian, tandanya manusia yang berkualitas, parjolo do cerdas spiritual da. Itu parjolo. Patuduh pe cerdas intelektual. Padua cerdas emosional lo. Jadi hola cerdas intelektual lo ta didik aka gelekta. Spiritual hurang ngamaul huberengon namasaon ngamaul ayo ngagulo mo rohani halak mamereng akana mararta akahepeng langi ay kan naik pe ngasongoni iban nai lo matre kan inatai matre amatai be matre buruna be matre jadi kok kalian apa kon na matre lo sebui anggo sango ko materi ni kelanai nanak kelanai dangi jalu be magoma anak ngina pugus songonawon iman wae ilonan yodolhon nasada tuhita na patuluhong gabe generasi yang terberkati. Odo rencana ni Tuhan ni sebetulnya. Baru saja generasi na terberkati. Keturunan ni halak Israel. Itu nak kini dakolan fisik. Alai do partot dion. Alani di pahok mahala Israel di Padan di dalam perjanjian yang abadi Padan nahot ro disalil ngenga ipahok ma bangsa natar buangi dikembalikan di pahok muse di Padan yang abadi. Perjanjian yang baru. Perjanjian itu mana? Perjanjian siapa? Perjanjian kepada Abraham. Ahairok si Abraham. Kuberkati supaya menjadi berkat. Ini yang harus diteruskan kepada generasi penerus. Jadi generasi penerus itu harus menjadi berkat. Maka mereka mendidik, membina generasinya menjadi generasi yang punya berkat. Itu ipahot doha KBP di Padan nahok ro disalinglinga di perjanjian yang kekal marhite salingi salib mi Kristus isiro perjanjian nai baru ipahot do hita tusi alani generasi tabe ikon hoddo di Padan nah hodro di saling lengai ima generasi yang menjadi berkat. Alani saya marjadi doaka na tua-tua ditiki terdidi asa ajaranna ya nakonna dihatani de bata. Jadjod dunia ni koningoton yakana tua-tua asa tajari nasida dihata ni de bata unang dihatatta unang dilomo-lomo ni rohatta belum mengajar pati nasa pului hola patik palimahuni saya tapadok ikut sulero saya mulai perjolo satu bahasa puluhon una kola narikot dihitai saya pasang pita narohatta tapi biar marhitai daung atto habis kita sendiri peso taulahoni dah itu isiro persoalan atto jadi ya jari dibina nak ngai sebagai generasi penerus amak karungan HKBP Yogyakarta hadir untuk apa sebenarnya ini? Yogyakarta adalah daerah pendidikan. Anggota jemaatnya adalah mahasiswa.
mahasiswa do utama na ison maaf dak keluarga meribu mahasiswa son na dulu meribu-ribu keluarga tiga mah 100 keluarga arong gue na terdaftar arong na solo terdaftar tahu ala yang mahasiswa ido di so si anak ka mahasiswa na marminggu di son godang na gabe pasu gudang na marpangkat nuaing haruaran ni Yogyakarta bahkan salah satu naposo bulung ketua naposo bulung di Yogyakarta wakil menteri do nuaing ketua naposo bulung wakil menteri hukum bagaimana salah satu sianodi huboto doi songo dia ibawi na jolo botol keadaan ni asingi gorang gope akapi jabat di lemhana saronggo na jolo haro dia ke perindustrian dia ke keuangan nagoda dengan anggota neon nagabe pasu goranggo alani nang mahadi rotsonari membina na poso narong dison membina pemuda-pemudi na marsikola menuntut ilmu dison asa betul-betul gabe huria na menciptakan generasi penerus yang terberkati generasi natar pasu-pasu ido nataha hasi holi morat do isu tugas ni situa do pedita do morat do iko parrohonon na do tu generasi penerus hita sude molotabotoro Tuhan demadok tu hita ikong generasi na terpasu-pasu do anak kamu ikong generasi na terberkati do keturunanmu tak pahok mana sida di padan ni Tuhani marhite na toktong membina na sida tulomo ni rohani de bata napagajak ko na marjami tao nate alay anak kudo amin alay rang gobero honok ko ala narong nanak kudo jadi nak syukur ramuna ada tung kita dah budak suliha mana dau atas ada dua tulu orang mana dau sok kubereng buhina hedo jaya uma pedita na perjulu ison dang na perjulu halai na liling au ison ono tahun liling ate tahun 70 sia saat 25 jaya ngau 40 tahun na salku ison dangon jabuk ison na julu holat di papiliu no do na julu anggono ay kubereng bah luar biasa teh luar biasa alay matsay lasdo roaku mamereng alana isi do pe hubereng palas-palasi kurui dibangun isi dope hubereng gedong neon tikik kurobe dibangun isi dope gedongon tikik kuro mulak tuha kabibi ai kuasai dongatta do na julu dongatta na isono dangi lihat tu ita ido asai foto amote Roma hamin waik tuson do ngakwaka lansia sian HKBP kibayuran lama ai nang do gonak kining markurna sida ba buama ba numu markur ngalu jahamuna nikuro na horai do do habutullah jago-jago do markur do ala yang ngalu
Jailah kulawas. Hari ai idok situ ai nak itu ai luba madok selamat di harorone lansia ki baura lamen ne mana ai ho tong nikut ko idok dok manubas ya ni au madok au pedita au ro au madok selamat niku idok ada nak pei tuamu dong aku ke baura lama las dorohana sida rohita selama inna rutuita itu jadi akadong aku 22 halak ko kami pitu do nama ra buluk salah orang go pitu on pitu jadi ai narong go gaur na pitu on lulusan Gajah Mada do doktora na hibatani ima amang habi panggabian ya Mahkamah Agung luar biasa tu 27 tahun umurnya 27 tahun umurnya 27 tahun umurnya itu arunggo jenderal lami purnawirawan amak tede siturus apa nguasa ron na joli Jawa Tengah ni Purworejo imana ro guru imana ron na jolo keamanan no amang jenderal purnawirawan tede siturus arunggo tong pahlawan sian Gunung Menore Hisro Kolonel Simangunsong itu jadi arunggo ison ahli hukum pong danga pala lu suat jauh non sen uido alanga ya wakil Kajati amat tatibi sila lagi jauh lah nomor pangkat on nah buono nah hola nauro saya botomu laso apala mananga ero arok saranai om mana poso ihami om mana nugu hami sutung lilu hami ero sekretaris kedutaan na tua si pata mau tu Cina si pata tu satu nggak sudah negara luar biasa deh amat tafrid di Sirait itu jadi si utagaolon ahli bormia go sudah wakamia iluluyo tu portibio anggo kaina udah pola rokot tu kamu kau atarido kami nakuingo naro naeng hola pabuhot tu kamu akan jago di zaman nah ya itu akan natar pasu-pasu ke generasi natar pasu-pasu do sudah jadi sudah mahi tahun gak be generasi natar pasu-pasu ya anak kota bahuputta ninita dohot nonota molo hotita odo kucina bolo hotita di perjanjian yang kekal yang telah ditetapkan kepada kita oleh Yesus Kristus. Amin. Martang yang meita. Jahuba debatanami mauliate upasatami tuho dihata nauk pinasahakmu tuhami marhite nahubigi hami di bagasas sadarion asima roham Tuhan lohotomai tu rohanami bi asa huhanguluho kami pasu-pasuma Tuhan sudi ruas nihuriam narong dihakabipi jauh leo ma hahipasud dinaside sudi leo pacamutan leo kamajuon di parangulun nasidewi tarlumubi ma akan aposo bulung
akka mahasiswa na dong dison. Homa Tuhan na mangaleok kecerdasan di nasida. Asa sukses nasida diakka parsikolan nabi gabe generasi natar pasu-pasu nasida. Tok Tuhan dina naik tinggal honon nami huriamon dongani mahami di perdalanan nami horasi masude ruas ni huriam na dong di Yogyakarta asima roham sesa dosa nami jalutang yang namion marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret de mahita bapumu pilihan.
pasahap ma pilihat tao tua mata di bata martang yang mahita. Ali di bata manami na di banwa gijang. Hodo harorwan ni saluhut silolon na ring kadok na sa uli basa na mauli utus. Hupasa tayo masyan na leong mituhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwat na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhok karajaw mo dito nga tungan ni huriam doho di portibion. Buhay marwanay marhite-hite todim. Asalam hutad dahami godang ni sileo-leo mituhami. Asalam girigir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banwa gijang, saya pinorbadia magwarmu, saya romaharajaumu, saya saup malomoni roham di banwa tongaon songon na di banwa gijang, leom matuhami sadarion hanguluan siapa hari, sesama dosa nami songop panisan nami di dosa nidongan nomor dosa tuhami, unang hami tu giyotu panghujunan, palua mahami sian pangago.